kita berjalan menuju tempat di mana kita akan mengadakan perjamuan kudus di Garden Tomb ini. Ini adalah tempat terakhir yang kita kunjungi sebelum nanti kita akan ke Tiberias. Di sebelah kiri itu yang dibilang Bukit Tengkorak. Itu Bukit Tengkorak. Inilah peserta. Okay, we are all here. Okay, kita akan berada di sini untuk lebih kurang 5 menit ya. Kemudian kita akan berjalan masuk kembali ke dalam taman untuk melihat sebuah makam kuno yang kosong. Okay, sedikit informasi mengenai taman ini dibuka dalam tahun 1894 oleh Yayasan The Garden Tomb, sebuah charity, sebuah badan dan didukung sepenuhnya oleh sumbangan dari semua pengunjung pengunjung kami. So, terima kasih Ibu Bapa atas doa Anda dan juga sumbangan Anda. Dan ramai volunteers, para sukarela datang ke sini bekerja 3 bulan, 2 bulan. Okay, now kita di mana sekarang? Skull Hill, Bukit Tengkorak, Golgotha, Calvary berada di luar kota lama, di bahagian utara. Tengok belakang Anda semua itu tembok utara kota lama, Jerusalem. So sekarang kita berada di luar kota lama di bahagian utara. Ramai orang Kristen percaya mungkin Yesus disalibkan berdekatan sini, dimakamkan, dibangkitkan. Okey, nah ini persediaan terakhir. Taman ini dibuka sebagai sebuah tempat untuk perundungan kesaksian dan juga orang yang yakin mengikut tradisi zaman dulu ini. Ya, grup. Sorry, I didn't realize. So, zaman dulu kawasan ini di luar kota lama adalah sebuah kawasan penggalian batu. Dan mengikut tradisi lisan lokal Yahudi, kawasan ini ialah digunakan sebagai sebuah kawasan hukuman mati dengan dirajam batu. Martir Kristen pertama, Stefanus. Dia dihukum mati dengan dirajam batu. Di luar kota lama, berdekatan sini. Mungkin di kawasan belakang ada semua. Jika tradisi itu benar, saudara Romawi juga menjalankan penyaliban di sini, di luar kota lama. Tetapi sisi jalan raya yang ramai, bukan di atas bukit. Foto ini, foto ini diambil dari tembok utara di belakang Anda. Semua menunjukkan tengkorak manusia, Golgotha, 2 biji mata. Di sebelah kanan hari ini. Lebih jelas jika ibu bapa semua berdiri di depan sana. 2 biji mata, tapi sayangnya hari ini bahagian hidung sudah digunakan kerana erosi cuaca. So, mengikut tradisi, penyaliban Yesus dilakukan di sisi jalan raya yang ramai, bukan di atas bukit. Jalan raya di belakang Anda semua ke sebelah kiri menuju ke Damaskus. Dijalankan di sisi jalan raya ramai sebagai sebuah peringatan kepada orang ramai yang memiliki potensi sebagai sebuah otak. Jika Anda berani melawan Romawi, Anda akan disalibkan di sisi jalan raya yang ramai, di mana Anda akan dimalukan, dihinakan. So, mengikut Alkitab, mereka membawa Yesus keluar dari kota lama menuju ke sebuah tempat dipanggil Golgotha, Tengkorak. Di sanalah Yesus disalibkan.
dengan 2 orang penyamar. Sementara orang yang lalu lalang menghina Yesus, orang lain Anda boleh selamatkan. Biarlah sekarang Anda selamatkan Anda sendiri. Jika Anda Mesaya, jika Anda anak raja, turun dari kayu salib, kita boleh lihat, mungkin kita boleh percaya, okey? Itu tradisi penyaliban. Bukan di sisi jalan, bukan di atas bukit. Jika Yesus disalibkan di atas bukit, orang ramai yang berjalan di sisi jalan raya, orang ramai yang menghina Yesus, mereka tidak boleh membaca tulisannya ada di atas kayu salib Yesus dalam 3 bahasa, Aramik, Latin, Greek. Jesus of Nazareth, King of the Jews. Jesus dari Nazareth, Raja Messiah, Raja Yahudi. Okay? So kita boleh pasti penyaliban biasanya dilakukan di sisi jalan raya yang ramai. Okay. Thank you. So foto ini diambil dalam tahun 1900 menunjukkan tengkorak manusia, 2 biji mata, ya, okey. Now juga mengikut Alkitab, dekat mana Yesus disalibkan di sebelah kanan, lebih ini nanti lebih jelas jika ibu bapa semua berdiri di depan sana untuk mengambil. Juga mengikut Alkitab, Yohanes 19, dekat mana Yesus disalibkan ada sebuah kebun. Dalam kebun itu ada sebuah makam yang baru yang belum pernah dimakamkan seseorang. So penemuan sebuah tempat pemerasan anggur yang kuno. Ahli purbakala boleh bertarik tempat pemerasan anggur ini ke masa Yesus, ke abad pertama, ke zaman Romawi. Dan juga dalam tahun 1857 penemuan sebuah makam kuno yang kosong. Saya ada sebuah gambar yang lebih baru. So penemuan kedua tempat ini begitu dekat dengan Bukit Tengkorak. Sudah sesuai dengan sumber rincian ada di dalam tempat. Walaupun kita tidak boleh pasti Yesus dimakamkan, sudah dibangkitkan dari makam ini, tapi taman ini dan makam ini semua sesuai dengan semua deskripsi yang ada di dalam keempat Injil. Dan hari ini membantu semua pengunjung membayangkan peristiwa ajaib yang terjadi di Jumaat Agung dan juga di awal pagi Fajar Paskah pertama. Bagi kami semua orang Kristian, tempat yang tepat tidak sepenting makna rohani dari peristiwa yang telah terjadi. Kita semua tahu Tuhan 3:16. Begitu besar kasih Tuhan akan dunia ini sehingga dia menggaruniakan Begitu besar akan kasih Tuhan akan dunia. Itu tidak ada tempat yang lebih tepat. Di tempat tidak bisa mengalahkan makna rohani di dalamnya. Masuk ke dalam untuk satu. Tutup mata jika Anda suka. Lupakan bahawa Anda semua pengunjung atau turis. Hanya merenungkan mana kematian Yesus di kayu salib. Hanya merenungkan pemakaman dan kebangkitan Yesus. Okey, masuk ke dalam pusat. Boleh ambil foto di dalam. Bila anda keluar, jika anda ambil foto lagi, silakan berdiri di sebelah kiri. Tapi kami rekomen jangan bergaya-gaya di dalam, di luar, di pintu masuk. Kerana semua kawasan ini adalah untuk perumahan tenang. Okey? Bila anda semua masuk ke dalam, boleh lihat sebuah lukisan salib dari masa Byzantium abad ke-4. Yesus Kristus Alpha Omega. Yesus Kristus yang pertama dan terakhir. Kerana di abad berikut ramai orang Kristian juga menggunakan makam ini sebagai sebuah tempat pengkuburan. Okay, now Jumaat Agung. Yesus disalibkan jam ketiga. Pukul 9 pagi. Pukul 12 tengah hari jam ke-6 gelap. Seluruh negeri gelap.
jam ke-9 pukul 3 Yesus meninggal. Mengikut tradisi Yahudi, mayat dibaringkan di dalam kubur sebelum hari Syabat bermula. So Yusuf dari Arimathea, dia diberi ide khusus untuk memakamkan jenazah Yesus di dalam makamnya berdekatan dengan bukit Golgotha. Yusuf dari Arimathea adalah seorang yang baik. Dia adalah seorang tangkidra para petinggi Yahudi. Tapi yang lebih penting, Yusuf dari Arimathea adalah seorang pengikut Yesus secara diam-diam. So dia membaringkan jenazah Yesus di dalam makamnya berdekatan dengan bukit Golgotha. Hari Syabat sudah bermula. Mereka semua orang balik pulang ke rumah mereka. Awal pagi Raja Paskah datang. 3 orang perempuan, Maria Magdalena, Maria ibu Yakobus, Salome dan perempuan-perempuan lain. Mereka berjalan dari kota lama menuju ke makam untuk memingati Yesus. Siapa akan menggulingkan batu besar itu? Bila mereka sampai, batu besar itu telah digulingkan. Di dalam ada seorang malaikat. Dia berkata kepada perempuan-perempuan, jangan kamu semua takut, sebab saya akan mencari Yesus yang disalibkan. Dia tidak ada di sini kerana dia telah bangkit. Mari masuk, tengok mana dia dibaringkan, kemudian pergi segera ke murid-muridnya, katakan kepada mereka, Yesus telah bangkit dan dia akan datang bertemu dengan anda semua di Galilea. Now, bagi kami semua orang Kristian, kubur yang khusus kerana mengikut 1 Korintus 15:17, jika Kristus tidak dibangkitkan, maka sia-sia dan kita masih mati dalam dosa. Kerana Yesus sendiri berkata, akulah kebangkitan. Barang siapa yang percaya kepada aku, dia akan hidup walaupun mati. Okay? Now, saya sudah selesai introduksi mengenai Taman Makam. Tapi saya berdoa, semasa ibu bapa semua berjalan, berjalan berkeliling taman, semasa ibu bapa semua masuk ke dalam makam, semasa ibu bapa semua bertemu bersama-sama di tempat pertemuan untuk pertemuan suci, anda semua akan menerima pertemuan yang istimewa dengan Yesus. Amin. Anda semua akan menerima wahyu yang baru mengenai Yesus yang dibangkitkan. Dan kuasa kebangkitan Yesus berada dengan anda semua. Amin. Memberi anda semua kekuatan, kedamaian, harapan, visi, tujuan, arahan, penyembuhan. Okay? Now, Okay. Can I speak in English now? Okay. And somebody can translate. We are setting up for Easter. Can someone translate? Yeah. You can? Okay. We are setting up for Easter service tomorrow. So there's a lot of technicians going around. So we have to be very careful. Alright? Oke, jadi mereka sedang ada persiapan untuk perayaan Paskah besok. Jadi banyak sekali teknisi, ada banyak perbaikan-perbaikan. Kita sepanjang perjalanan harus hati-hati. Alright? Okay. For the wheelchair, we can go down the ramp. I'll show you.